Сирийэ сирэйигэр сидьиҥ атаҕынан үктэнэ охсон өлбөөдүтэн барда, сиэрэй солко сибэкки оту хаһыҥ курдук хагдарыта оҕуста, хотойор долгуйар хонуулар кубарытта, хойуу дьиэлээх куораттары хоруотта. Дьэ эрэ, өстөөҕү утары өргөс курдук суйулаа, кылааннаах биилээх кылыс курдук ириэнэхтэн иҥнибэккэ иннигинэн дьулуруй, хаар маҥан баттахтаах хатыҥ ийэҥ алгыһын толорбокко ааппын алдьатаайыҥыный, үөлээннээхтэргиттэн хаалаҥҥын үөҕүүгэ ыытаайыҥыный, мэһэйдэниҥнэҥниҥ мэҥнээх сирэйдээйиҥиний, дубук туттаҥҥын дордохтоох ньуурдаайыҥыный, күүс өттүнэн күөмчүлээн көстүбэт албаһынан күүһүлээн күн сирин дьонун көмүскэтин уутунан сууммут элбэх ийэ сүрэҕин эриэн кыыллыы эммит, оҕо уруу уйатын охторбут, оҕонньор эмээхсин уутун уйгуурпут, Гитлер сэриититтэн аан ийэ дойдугун, аймах билэ дьоҥҥун айыы бухатыырыныы араҥаччылыы барыс.